Кип-чоохтар кибірі пістің чонның аразында ідӧк улуғ паалалҷаң. Оларның санында «Тасха Матыр» теен кип-чоох. Амды ол кип-чоохты Тӧлбер Пӧгечі ікі хыллығ топчыл хомыстаң сірерге читір пирер. Аны хайҷы Кӱрбе Пӧдір оолғысчаң полған, соонаң аның хыстуңмазы Анна Васильевна Курбижекова. Также в народе высоко ценились кип-чоохтар, былины. Среди них «Тасха Матыр». По некоторым версиям, эта былина посвящена герою-защитнику позднего Средневековья Ярнах Пигу. В исполнении Тюльбер Пюгечи послушайте новую часть этой былины, записанную от Петра Васильевича Курбижекова, жителя села Наал, село Устинкино Орджоникидзевского района. Позже эту былину исполняла младшая сестра Петра Васильевича Анна Васильевна Курбижекова. Иргіптір. Мынаң чӧрген ӧзі хайдағ ла хорғыстығ полды ни. Че Тасха Матыр адына ізер салыбысхан, ол туймахты кӧмес чарасап алған. Чонға чоохтазам, чон кӧрер. Тирге тартып, анаң андар чӧр сыххан, иди килеҷеткен, дарбыланнаң урунған. Аны хостабысхан Тасха Матыр. Тағның пӧзігін айлап парыбысханында, иди киліп, Хызыл Хорат тайла тӱскен. Арса хаялар азыра. Аттың тӱс кӧрзе, мӱӱстең пасха мӱӱс, анаң чахсаан кӧр кӧрзе, таңнаның аны уя сап, тилге палғап парған Тасха Матыр. Анаң айлан киліп кӧрінзе, тайлах пулан пӧзік тағда. Анда хыйғы салыбысхан, ибіре киліп атыбысхан, азағы узун аар пулан халыхтап парып аңдарыл парған. Терізін сойып, ағархы ағасха тартыс тастап саған, идін хайнадып, пит чирге одырыбысхан да таянып, таян хахси турадыр. Кӧрінзе, тастаң пасха тас, алып албас кӧрінзе, хучыр тадып тур, хызыл тус ол полтыр. Анаң андар алыс чирнер чыбағына кӧме салып алған. Улуғ тасхылларны ӧзі тӱскен найырында орыс істіліг улуғ ӧзеннең чир полған. Кизің бойы улуғ нимес чир полчададыр. Кӧрінзе, пір сағында улуғ нимес хая турчададыр. Хая алтында хазың ағас суғзар ӧңе ӧс парыбысхан. Пір ипчі анда одырчадыр, пазын таранып турадыр, ах сарығ узун састығ ипчі кізі. Аны ибіре кӧре турадыр, паяғы ипчі тура киліп, улуғ нимес хаяның ӱстӱне сығып, анда одыр саған. Тасха Матыр анаң киліп, хыйғы салып, хамҷы хаххан, хызыл хор ат тойлап киліп, хая хыринда тура тӱскен. Ипчі кізі чӧчіп парып, ікі харағын оозына тудыбысхан. Тасха Матыр аттаң тӱзе сегіріп, паяғы ипчіні тӱре тудып, тӧзінең андар кизе салыбысхан, адын алтанып, хамҷы хаххан. Хабастығ кӧлнің ээзі іргеп туралха, Тасха Матырны сӱрізібіскен. Хызыл хор ат аннаң ары ойлап парыбысхан, омалығ ах ой ат тумарлан килчеткендең. Хызыл хордаң пір дее халбин килген, ырах тӱзіре сӱрген. Улуғ нимес кӧк тастығ чулыҷа хахчададыр. Ікі ат аны азыра сегірген, паяғы ах ат анда тура тӱс халған. Ададыр: «Тохта, Тасха Матыр, Тасха Матыр, худал пардым, – тіп, – кӧк кібіг, кӧк кібіг, хаҷан ползам, ханнығ чаның килербін, кӧк тастығ чулны киспеспін, киспеспін, кӧк тастығ чулны киспеспін, киспеспін». Ол суғ харғанған суғ полтыр ол кӧл ӧзіне, анаң андар пастыр килчедір Тасха Матыр. Іди киліп, улуғ нимес хырға сых киген, ат тахсын тохтадып кӧрінзе. Кӧрінзе, хулун улиинҷе ах ой ат турчададыр. Анаң кӧрінзе, улуғ пулан ат саған, улуғ нимес кізі ибіре анда айлан чӧрет тур. Читіріп пастыр киліп, изен тіп салды. «Изенох миндох, Тасха Матыр», – тіді. Тасха Матыр анда таңни тӱскен. «Син мині хайдаң піледірзің?» – тидір. «Мин сині хаҷанох ӧскебін», – тидір. «А син кемнің оолызың, мині піліпчеткен?» «Мин, – тидір, – Іргек улузының алыбыбын». Тасха Матыр пірдее дее нимес санабаан. Тасха Матыр харындас, ох орназа, пӧрін анҷа полаң ма, тидір. Ӧлген сӧӧк пірге полар, а ханыбыстаң ханыбыс пір чул полар. Тасха Матыр санда сағына тӱскен. Синнең дее чахсылардаң халғабын, синнең харындас полза, ноо туза полар. Тасха Матыр харындас поларға хынмаан. Че, андағ полза, Тасха Матыр, ах ат кӧрең ме, тидір. Тасха Матыр адынаң сегіріп, ох чаҷын хабынған. Нимені атарбыс, тидір. Іргек улузының алыбы чоохтабысхан. Туу турчадыр арғы хырның олғында хайдар-хайдар тарбах пастығ хазың ағас. Мин андар парып, сабында ит килем, тидір. Иргі кізі ӱкӱс салыбысхан, андар парып сабанах иткен, анаң айлан киліп ах атханнар. Пастағызын Иргей Кулус атхан, ахтың ортызына кире атхан, ікінҷізін Тасха Матыр атхан. Иргей алыбының уғының хырина хазылған. Тасха Матыр харындас, атығҷы кічіг ах ой атты. Ниме санабадың, Тасха Матыр харындас? Кізідең кізі кӧгістігні ниме салбадың? Алдан чӧрген хызыл хорығ ах ой аттыңнаң улуғ кӧп ат. Тасха Матыр, синің кӧксің, миннең нергерзің. Кӧп кізідең чабыссың, Тасха Матыр харындас. Ималығ ой атты ходыра, син алтан чӧрзің. Хызыл хорығ алтанып, ат туйғағында хон турзың. Иргей Кулусның алыбы тапсабысхан, ит алып ал, пірее чирде хонарзың, ит кизі тартып ағыл пирген, анаң андар пулан идін адына артабысхан, пуланның тӧрізін дее халдырбаан, иді адына арта тӱскілеп парған. Тасха Матыр хылызын чирге тӱзірібіскен. Харындас, Иргей Кулус алызының алыбы, хылызын пасхан парды, алып пирдік. Паяғы ол пас киліп, аннаңар Тасха Матырның хылызының чыдазынаң тобыра пазыбызып, мына, тіп, чыда аузында читіріп пирген. Ах ой адына алтаныбызып, аттың ахсын пулғадыбысхан. Тасха Матыр харындас, сабанах атхан ікі охты алып ал. Минің уғым тобыр парып, кизінең салбаңнап полдыр. Синің уғың орта тӧбеңе читіп полар. Минің уғым суура тартып аларзың. Пірее туста улуғ чааға урунчатсаң, уғың тоозыл парған туста минің уғым кирек полар сағаа. Адынаң хамҷылап, ойлап парыбысхан. Тасха Матыр кӧрілзе, атхан аңының иді тӧрізі ханат чіли кӧдіріл парадыр. Мындағ хорғыстығ нимедең хайди ла харындас полбадым ни. Тасха Матыр сірезіп, анаң киле кӱс салған. Ойға сых килетсе, Тасха Матыр хырға тӱс парча ах ой ат. Хырға сых килетсе, ойға тӱс парыбысхан полча ах ой ат. Тасха Матыр анаң айлан киліп, сабын атхан чирге кірді. Сыннаң даа Иргей Кулузының уғы кизінең тобыра салбаңнап полдыр. Тасха Матырның позының уғы орта тӧбенҷе ле сыхтыр. Иргей Кулузының алыбының уғын парына хазии ит салған. Аннаңар чӧр сыххан, киле, киле, килегенде чон чуртапчатхан чирге сағып килтір. Кӧрілзе, улуғ ниме сал турчададыр. Кӧрілзе, пір улуғ иб хыринда кӧп ат чыыл парған тур. Кӧрілзе, той полчададыр. Аттаң тӱзіп оңнап турадыр. Анча даа ат аразында турча кӧк пора ат. Уғаа сорғы пӱдістіг ат полтыр. Тасха Матыр адын ағаа хоза хазабысхан. Пірее ниме полчатса, пу чон сӱрісчетсе, пу турған кӧк пора тыныма читчедір. Кӧк пораны систібіскен, ілбекте палғап салған. Анаң айлан киліп, ибге кірген, чон сыйыспин турадыр пу ибде. Пазын суғып кӧргетсе, кізідең чабыс кӧр полбин тур. Улуғ кізілер алғапчадырлар. Тоозылбастығ астығ ползын на, пала. тайанып, сығара хон парыбысхан. Наа пала пас парып, алнында одыр. Пала кізінің пір тулуңы ӱріл партыр. Таң Тасха Матыр оңнап турза, тирмеліг ибіт турадыр. Одыр чатхан наа паланың хулағы кӧзінең тулиин кизіп тартхан. Сахханаң сегір салыбысхан, наа паланың ызырғазы, солызы чіт парған. Ханы хайнап толып хысхыр хаған наа пала хызыр хора адын алтанып, паяғы кӧк пырына систібіскен, чидіктіп, хамҷы хағыбысхан. Ол чон сӱрізібіскен Тасха Матырны абаған суға читіре сӱріп тохтабысханнар. Кӧгі чахсы кӧк пыранды чидіге алып, сисіңнеп киледір. Айның-кӱннің харағына часталып, ойат хулун чіли хоп киледір. Ойбат чирін тобыр киле читкенде, пу чир прай кӧрін киледір. Хара чӧрегі хайнап киледір, хош хулах таңның алтынаң ибір киледір. Тасха Матыр ырлап киледір. Хости турған хош хулаам, кӧбек аң сӧӧгін сындырған, холап аххан хом чолының кӧбек сунызы пирткебін. Хомды чолда ӱс атты суғарып пирт парыбысхан. Ах ӱсті кис киледір, хызыл хыстағның алтынаң аза тӱскен, чатхан хаяның алнынаң, пуланнас чолтағның кистінең ирт киледір. Хара ӱс оның хазына читкен, хынып тынанҷаң чирім, хызыл хаям, тіп сарнап киледір. Хамҷы хағып ойлап киліп, хызыл хаяның хойнына кире сегірткен. Ат палғаҷы хызыл пағыр тынына хызыл хорадын палғап, хызыл хаязынзар кір чӧрібіскен. Азыранып алып, анда тынанған, ӱс хонып алып, тимненібіскен. Сых киліп, хызыл хорны изір салыбысхан. Хызыл хойнаң тӱзе сегіріп пин парыбысхан. Хара ӱсті кис киледіріп, тӱреп пилін пастырт килчедіріп, хылҷаңнап кӧрген учах тастар. Изот пайтаң алған чахсы ма, хайди ла чуртапчадыр низе. Адын тохтада тартыбызып, ӱҷең пигнің чуртына сағын, хорых сағын парған. Аннаң ар чӧрзе, хан пирік сооны кис парыбысхан, сахсараған аттағына аза тӱс парыбысхан. Ол парып, Кызын кӧл пилін аза тӱс парыбысхан, улуғ кизік тигір кӧл чалтыразыбысхан. Хара тағның чиріне пастырт киледіп, аңнаҷаң чирін кӧр турадыр. Хара тағның хаязынаң хан тӱбе ат хабын, харах чазы хан полып, ат чолы пір алҷах чолҷа тӱс парыбысхан. Читі хысха кӧр килетсе, улуғ тигір кӧл хыринда хайдар-хайдар улуғ кізі аның хости одырчадыр. Чиит киліп, ат тохтадып, игіре тӱзе тын тартыпса, кӧлдегі номза палыхтар ахсына кире ойласчалар. Сырып ӱрӱк ис ағын, сырыптың ӱрген ӧдікті, адай азығлығ кізі. Изен ме мині бе тапсабысхан, изен ох мин дох Тасха Матыр тіді. Тасха Матыр анда солыбысхан. Мині адап, мині піліп чӧрткен, син кем полчазың? Мин кӱннің харағына читпес чирдең килчебін, Челбиген полчадырбын. Хайдар парчатхан Челбигензің син? Мыннаң мындар хайдағ ла чир пар, чырғаллығ ӱҷең пигнің чуртына. Ӱҷең пигнің чуртына читіп, улуғ чырғалға тӱзігі итчедірбін. Ӱҷең пигнің малын тоос салзам, халых чонын чирбін мин. Халых албаты чон тоос парза, постарын чирбін, тіп тур Челбиген. Улуғ Челбиген тур килген, Тасха Матыр аны кӧрібіс, тарыға тӱскен. Андағы ниме охнаң салыбысхан, одырыбызып, ойнас парадыр Челбиген. Я, пілдің, Тасха Матыр, мин пурнабысхан ползам, ӱс адыңны кӧзіңе чирҷікпін. Тасха Матыр Хайны чыбығын іди тастап парыбысса, аң-хус идінчіп парданнар. Улуғ оймах хазып, чилбіген андар аңдарыбысхан, тӧңдіре тастап чоохтан турадыр. Ӧлгӱн синің сӱнең чир ӱстӱне сыхпазын, ос састы кизіп алып, сыртына тобыра сасаған анда. Адын алтаныбызып харап турыбысхан. Азар чир, аспан даа алнында сайлал турадыр. Кӧп ниме изіне кірібіскен, ипчізін сағын турадыр. Чирнің ӱстӱн ибірчері, панҷа даа пу синге тире, кӧп айнаны ӧдірдім. Нименең хорыхчадырбын? Орчыхтассар, наныбызим, нимезі. Хызыл хорады пурлада тартхан, Ӱҷек пигнің чирін кӧре чырсыххан. Салбачазына тобырах ӱстӱ кискеледір, Борчыхтасха анда читкен.